Eko tabuk hwnkhe ang tok bukurno soknai, sogwi pai nokno ready khe phunuknai, nok nai tongdi. Hwnkhe kono se tabuk khe sogwi pura suyakwi ready khlaikha. Ekdom mane baksa hwnkhe asta tonikha yathekno, baksa hwnkhe ang piece khlaikha. Ani chwrairok chajak bwla asta tonikha, omo bai khe ang asta tonikha baksa, hwnkhe o jaga nahade muya tei piyaj khaksa rwkha, hwnkhe mosorai rwkha o jaga o. Norok piyaj bo rwi mano, piyaj rwya bo mano, nok songwi chakha khe jodi no. Hwnkhe tabuk ek logi ri rinai ang. Hwnkhe o jaga o ang haching rok rinai, mangso to haching rw haino norok to saimano hai diba. Hwnkhe o jaga oro togwi nakha o jaga ang pata o to hulya, haino togwi nakha, togwi rw bo chao. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang o jaga o som tei suda ek logi mix khai rwnai. Hwnkhe khe pura mix khai jotono riwi se ang bok sanai. Tabuk hwnkhe suda ri rikha ang. Hwnkhe obo hwnkhe chini Garo rokni chamung ta, omo hwnkhe norok amtwi khe songwi cha saimanya. Hwnkhe chini chamung amtwi khe chwng chao, nokno oboni bagwi phunugo ang. Norok chajak hwnkhe bai like tei share khlaidi. Hwnkhe tabuk hwnkhe khe o muitu bwlai, muitu bwlaino rwnai colour wngna bagwi, mane colour naithokna bagwi ta. Muitu bwlaino chwng chwng khe helebwi rwnai. Muitu bwlai rok riwi akwi chwng to haino atwi kheno chao, mane colour bo naithok wng tongo, teisa motom bo wng tongo bahai. Hwnkhe tabuk hwnkhe khe ang gas o boksa risinai. Hwnkhe nahade gas o boksa rikha, tabuk wait khlainai kisa. Hwnkhe nahade tabuk hwnkhe ang khulugwi naikha, tabuk kolwi risinai. Hwnkhe tabuk hwnkhe obono khamano, khamna kwrwino kolwi tongnai, bar bar kolwino tongnai. Kolwi tongte tongte ulo oboni twi ranglak diba, muyani hwnkhe tok bukurokni twi kisa misa hai sumani rok tongo, hwnkhe ba abono kwran khlai yokprawi tongnai, mane kolwi tongnai. Kaham khe yokprana nango. Eko tabuk nahade. Muitu bwlai, muitu bwlai rok jotono kepegwi tongkha. Norom wng kepek thangkha, hai diba joto mangso bai tei muya bai mix wng thangkha. Tabuk khe nahade bwswk colour naithok wng tongkha, motom bo bahai wngwi phai tongkha. Amtwi khe songwi chainai norok bo. Hwnkhe tabuk twi ri rwkhnai kisa, tabuk twi kisa ri rwsinai. Bisi to rwna nangya, haino sokphuru bo odek no mungkha hai diba. Hwnkhe tei kisa yokpra phuru no kisa mungkha, omo khe twi kom no rwnai. Hwnkhe norok bo amtwi khe songwi chainai pura mar khaino thogo. Tabuk hwnkhe som kisa risinai, som bo nangya kho, hwnkhe suda bo nangya kho. Chawi naimani hwnkhe suda tei kisa rwna nango. Norok songwi chakha khe suda som kisa ojon khaino rwdi, pabai thangkhe le chai maya wng thanai, kisa tilik tilik khaino rwna nango. Hwnkhe suda tabuk kisa rikha ta. Baksa borok to mane chini gana o tongnai borok, Debbarma rok chini gana tongnai borok baksa khe saimano, baksa khe saimaya phano chini nok rogo phaikha khe char bwla amtwi rok songwi khe thokjago mar khaino. Khe ang bo amtwi khe chakha khe ang bo thokjago amtwi khe songwi chakha khe. Hwnkhe tabuk khe ready wngkha. Obo hwnkhe khe muitu o bwlai kwlwi kwrwi kwrwi deba omono piyaj thaisa rwui hwnkhe akaran suri akaran rwui omono pengkha ta. Omo khe tei nono phunukliya. Amtwi khe bo songwi chai naidi pura thogo. O jaga o kisa kwkhwi kwkhwi rwo, bwlai kwkhwi bwlai rw ta. O norok tamni hino bono daspia hino uansuk kok bai, hwnkhe norok bo daspia no hwno ang onek borok no swngo. Daspia no norok tamni hino kok bai se borok saimaya chwng daspia no hino hwnwi sao. Tabuk khe ang mai ready khai nok bwskango phaikha. Tabuk khe ang mai chana naio, mai bo khui tongkha, hwnkhe tabuk khe mai chasinai. Norok ani video no nai tongdi paithak jora twi. Hwnkhe o mui, tok bukur hwnkhe tei muya bai chakhai yokpra ya diba, hwnkhe baksa borok khai sao, Tiprasa rok ta baksa borok khai sao, mane norok bahai khe songo bo hinwi sao, hwnkhe ang waisa wuisu to chini para ni borok chwng bai phano kwlaikha, jesa borok no phano mane nimontor rok khe chini nogo phaidi hinwi nimontor rok khe, amtwi rok songmano ma chakha khe borok khai thokjak ta, hwnkhe borok songwi maya, mane songna bo rwngya bahai khe song hinwi sata, hwnkhe ono norok bo ani video no naiwi chana muchung khe songwi chai naidi, chajakgano. Chini gana para gana o tongnai borok hwnkhe khe amtwi khe songna rwngya baksa, Mane chwng amtwi amtwi khe songdi hinwi chwng sawi to rwo, manto khe rwngya ta, hwnkhe thokya, songna rwngya hinwi sao. Tini mui songmani belai kheno thokkha, hwnkhe tei som suda jotono mui mane thik wngkha, chap chajakkha.